Ah, sanaknyo jo munak lah trek ko, motor ko munak taimpik. Itu dah mamanjak tu ban kau tu dah. Agak tadi kan dah itu, dah mamanjak dia tu. Eh, Bima. Eh, jangan di situ kau ikut. Ah, awas, awas, bajalan, awas, awas, awas kau. Alah, awas, alah, mungkin awas. Bam, bam, bam. Bam, bam. Alah, bajalan, awas. Oh, alah. Alah, mangecekkan, awas. Tak diganjal. Alah, mangecekkan ka dikaukan. Kau hati-hati, jali jalan. Ya Allah, untung ado urang. Alah, masih tahu, jan di balakangnyo tu. Mamanjek bannyo. Oi, bantu, oi, bantu, oi. Ado urang. Supir mana, ya kan? Supir mana? Makan korban, ya. Wah, bola supirnyo pun danga, boy. Iyo. Ndak sigap. Indak, dari bawah bagitu dia. Syah. Weh, Syah. Syah. Masih apa? Ado urang dalam tu? Ndak tahu. Ambo mamak, si pirasat ambo tu, si Bima lah bagi tahu dah iko. Apo mangecekkan tu? Bageser, bageser kau di situ, iko payah trek, di mano langsung. Karano alah mamanjek itu bannyo, mangatokan, ndak picayo juo. Dan situ munak, bajalan bana sidak, ba, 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 ya. Ado murai kami tu, mamak. Bajalan, balari ambo. Kan bagi tahu ka dia, oke. Jangan di situ munak, eh. Kan bagi tahu kan. Tang bibi. Jangan di situ. Alah ambo cari bannyo, bah, mamanjek ka batu. Nampak ambo, weh, jan di situ, jan di situ. Iyo, itulah makanya. Aduh. Oke, kau tu mancari munak kan kali indak. Ambo cari. Indak. Abang, jangan. Abang. Mati itu, Pak.